Kawlgam vai gen ning aw, Kawlgam vai. Senten Kawlgam bangza lunggulh cih khat tuang gen ning ei. Senten Kawlgam a deih zia. Ai amau deih dan pen a tuampi khat maw. Khatna Sente pen leitungah mi tam pen ahih cianga energy maw. Energy zong pen nuclear sector khong zang lo inah a tamzaw amau pen import zang mahmah hi ve. Gamdang pana puat um maw. Tua pen leitungah van puakna a hoih penpen tembaw hinah. Tembaw tawh a pai uh ciang bua Middle East khawng pana energy resource khempeuh a puak phei uh teh Malacca tawn deng ahi ve ua. Tua Malacca tawn den pen haksa veve maw. Tua pen Kawlgam pen amau gam hi le deih mahmah hi ve. Kawlgam pen Kawlgam hi lo ding. Amau gam hi le tua hi le amau pen South China Sea zong nei ding. Tua khit cianga hih Kawlgam Delta suk teng maw, Irrawaddy Delta khempeuh amau nei ding ahi ve. Tua pen Sen in lunggulh mahmah. Tua ciang Kawlgam a buaina a om cianga pen Sente pen na na dah het lo maw. Kawlgam i daupai ding khawng pen amah a ut hit se lo. Bang ci leh Sen in pen a gam kimate pen koi dana nek tum thei ding, koi dana nuaisiah thei ding cih pen Sen i ngaihsutna hi pi pen. Tun get that Hong Kong pen Senten la khin ta. Amau a bel hi mah, amau a sa hi na la khin. Taiwan zong amau a sa hi na pin tun la kik nuam lua hi ve. Bang ci i gengen sa hi na thei zaw a thei lo om lo ding maw, Taiwan zong pen Sen mah. A yanga separate sovereign state, separate a amau kisim. Senpi, mainland China in la ko i province hi, break away maw, hong taisan province khat hi ko a hi ci maw. Tua pen Taiwan tawh kisai pen Sente muhna le Taiwan te muhna a kikel kisinsen ci aw. Tua pen Senten tua la kik nuam mahmah. Tua banah lak kik sese a kul lo a ngah theih maimai dinga piang thei pen Kawlgam maw. Tua hi ciah Sen in deih mahmah maw, Kawlgam pen Sen a dinga thupi mahmah. Then again, amau South China Sea le Korea lam khawng tawh nesat a tuisukte maw. Tuate amau nei Pacific Ocean, South China Sea kit Pacific Ocean. Hih teng a mak kizom. A yang hih taka Indian Bay maw, hih Kawlgam suka bay, Irrawaddy Delta, tua Delta kim tengteng pen amau Sen a dinga nei lai le nak nuam mahmah ding. Tua cianga Kawlgam pen amau dinga mun thupi mahmah hi gige hi. Tua pen mangngilh kei ni. Tua ciah cihnopna, tua Shan gam khawnga Three Brother te na Kawl galkapte tampi tak a sakhante uh teng ahi ve. Pawlkhatte bangin a do ngap nawn lo in a do lo sa sakhante uh ap ahi ve. Tua pen kua dinga good news hiam cih leh Sente a dinga good news. Khita khana Sente a dinga good news ahi lo tawh kibang, bang hang hiam cih leh Sen in a Kawlgam pana van a lakte maw. Tua pen tuna singnuai miten a len a bang a le nesat ah hong lolo se hong khak zo ahi ciang maw. Tua pen tua khit cianga Shan gam i cih pen tam zaw scam tam mahmah in a, tua scam khua tuamtuamte khong zong tun singnuai miten ai kei leh AA te le kua i hua Shan tuamtuamte ci ni. En tua banga hong gamtat zo cianga bang om hiam cih leh Sente a dinga khita maw, temporary a dinga lam khat pana bang ci dia nesat teng a nging lo tawh kibang in a, a hoih lo tawh kibang. A yang long run a dinga amah Kawlgam galkap in pen Sen pen a ku nuam mahmah hi dapin gam kizom cih limlim pen gam khat in a full a ki a ku thei lo. Tua nga tangtawng pek pana Kawlgam in pen Sen a ku mahmah lai hi napi Sen sanga a ku zaw den, Sen sanga a pang belh zaw den pen Russia. Tua hi ciah tun lawlaw se PDF te thapiakna zong ci ni maw. A hoihna khat bang om hiam cih leh a hanciam nuamte dinga hanciam theih pen bang hiam cih leh Kawlgam i supply, military supply pen Russia pan hun beisa tamzaw pai den. Tun lawlaw se Russia te amau ngiat uh tawm kul. Tua khit cianga Sen pana la a full a supply ngen ngam lo, bang hang hiam cih leh Sen in huh semsem le ne semsem. Gentehna in kul, koi tak a Sri Lanka, Sri Lanka te khuapi pen bang dan hiam aw khat a, a Sente uh maw, a tuipi geite uh pen inn a lam ding ci a maw, Sente kiang sum a tawi uh. Tua sum a tawi uh, bawn a lak uh hiam bang, bel bawn maw, bang bawn maw, sum leitawi a lak uh pen loh zo lo ahih cianga Sri Lanka khuapi Tua tam kawm teng khempeuh ci ni koi teng bel en zong pai ngei lo ci a, tua tam kawm teng khempeuh pen, tua project omna kim khempeuh pen ut ta le ut ta kei le Sente deih ding ngiau ahi ve. Tua ciang Sri Lanka sungah Sente deih. Tua dan mah a na gam sungah gamdang miten investment hong tam semsem le Sente invest hong tam le Sente huzap tam semsem, tua pen Kawl in ah gam veng peuhmah i uk ding pen ut masa lo. Tua hangah Kawl in ah India le Sen mai-et napi in, ahi hangah a tuamtuak a tuamtuak a mai-et maw. Tua sangah a uang zaw a mai-et det ken pen Russia, tua ciang Russia pen tu ta dih buai mahmah. Tua ciang tua tungtawn ah en thei leng khatna bang hong hiam cih leh Kawlgam pen tua leh cidam semsem ding maw, cimawh semsem ding ci en leng Kawlgam pen i mai-ah bangtan kithei lo, cimawh semsem ding cih bek om maw, cidam semsem ding cih thu om lo. Lamkhat pan a galkapten zo siang vet ding in ah, amauten ukcip vet le tua pen a ut le sia ding, a ut le hoih ding, tua pen bang a vom a kang hong suak ding. Ahih kei leh lamkhat pan, bangci dia, militant maw, militant tuamtuam, thautawi tuamtuamte vet in ah zo siang vet ding hi leh tua hi leh vai siang. Ahi hang tun tu laitak a pen checks and balance hong suak ngiau in ah, bangci checks and balance suak hiam cih leh galkap i power pen a thanemna hong dawk ta. Koi mun ah dawk hiam cih leh Shan gam ah, Shan gam ah Three Brother te dona in pen Kawlgam pen a hoih lam ding sangah a sia lam ding maw, kido semsem zaw lai ding ci hong suak. Gentehna in tua ana teng kum 3 sungah, kum 2 mah, kum 3 huang sungah ana teng tua hun sung bup ah en le hang in ah, tua Three Brother Shan gam a tei nuaiza a a kinuaina om lo, piaucia tawh lamkhak cih ciang khawng tua bek in tun tua Shan gam a tua zahpi a, ana, bangci dia, galkap post tuamtuamte maw, galkapte sakhan tuamtuamte ana luh uh, ana gakkhua tuamtuamte ana luh zawh pen, tua pen in checks and balance hong suak in ah, Min Aung Hlaing a phuaih lo lamte a ding a themkhat a thang kah ahih ciang a tua thakahna in ah gam sung pen cimawh semsem ding. Ahi hang tua pen den a i gen Sente i agenda pen lamkhat pan a short term agenda, Sente i short term agenda pen tangtung lo in ah, nesat khawng buai. Ahi hang long term agenda ding a hoih. Bang hang hiam cih leh Kawlgam buai semsem le Sente huhna kisam semsem maw. Leitungah US le Sen sim loh sipuai a hat lua om lo i ciah maw. Leitungah US le Sen bek sipuai hat citak a hat. European bup na ngen zong pen Sen in a bangci dia a sungam pian hi ta maw. Tua dun mun a om ahih ciang a European bup le European gam bup le US khawng a kipawl ciang bek a Sen i lang a pan a nuam bek hi na, lamkhat pan a tua dinmun tawh en leng US te pen, US te pen Sen nesat a lah hong va tang phei ganggang lo e maw. Tua ciang US te pen tun kum 3 bang phata Sen nesat hong tang lo. Ahi hang a Kawl in lah Russia kawi mahmah, Russia kawi mahmah laitak a Russia lah tun amau tumtak a cimawh mahmah. Sen pen den a i theihsa hat mahmah napi in Kawlgam tawh nesat ahih ciang a nesat buaina, leitang tan ding buaina, gam sung khempeuh Sen i ukcip ding buai launa tawh Kawl kumpi ahih kei leh Min Aung Hlaing phuaihte maw, SAC in zong Sen pen a full a mai-et ngam lo. Tua ciang tua teng tawh tun pen Kawlgam sung pen hoih semsem ding hi lo, sia semsem thei zaw maw. Mite gilkial semsem ding, sipuai gentehna Sen gam pan a sipuaite pen hong buai semsem zaw ding maw. Tua ciang a tua hi Kawlgam Shan teng i buai pen bangzah tak a thupi hiam cih leh ei gam India khawng ah konglan ci-in ah, zilan pen thu khat in ah, zilan pen a lian mahmah hi in. Tua le lilan ci-in ah vanlam pen a thupi mahmah hi in. Ahi hang vanlam ah pen US te khawng in vanlam pan deih tak a van pua bek in tua lo, India le Sen kikal khawng ah van a tamzaw pen konglan le zilan tawh pai ci o. Tua tungtawn ah hi leh konglan a thupi penpen pen Shanpi pan hong lut, tua khit ciang a nam lam pan zong lut ci ni. Ahi hang tua pen mainly a Shanpi pen Kawlgam a dia thupi mahmah ahih ciang a, tua pen India na ngen tawh Tamu lam ah maw, Imphal lam, Manipur lam ah kizoptohna na ngen ah a thupi hong suak ngiau in, tua pen hih India tawh Kawlgam tawh Sen i konglan maw, leilam ah kizopna pen tun lawlaw se a cini pen a hoih lo lo, a cini pen a hoih ngeungau lo. En, lawmte den ciangin ah lai hong khawl leh na khawl viau ding ei, den ciang ka mai-ah tai sawmna khawng ah maw, gam sung tawng hi na, PDF te gam lam suak ve maw, gam sung tawng lam ah tun a lut ding hi ta. Mar pauta cih pen deihtak hong kikap suak leh NUG le mipi galkapte van aana tawh hong huh, hong panpih ding a om diam? NUG bel hong panpih ding om lo. Amah US pang lopi a, US pang lopi a European in gam deihzah a tak ngam lo maw? Tua ciah US in la Sen bulah democracy pen phut ding a amau kithawi nawn lo. Geopolitics kici na maw, leilam politics a ya le Afghanistan ah kum 20 sung a zin ni sau teng maw, a hanciam sa teng uh pen vut le vai suak zeu maw. US te bang ekteh zehna tai in a mi tampi tak si ai ve. En tua pen a taikhiat pek a zong lauhuaina tampi tak om. Tua ciang a US te pang lopi a European in pang lo ai ciang a European le US te pang kei le Kawlgam a ding a bel mi om lo. Ahi zong a den a i gen Min Aung Hlaing lam pen thanem zaw cih pen kilang. Bang hang a thanem zaw den a i gen Russia pen amau a ding a US le India te ding a Russia pen, sorry, Kawlgam le India te ding Russia pen gam thupi mahmah. Bang hang a gam thupi hiam cih leh galvan pen Russia te tawh kinga mahmah maw. Tua kinga mahmah kim lai Russia in a Ukraine hong do tak ciang a amau a ding a, Kawlgam a ding ahi zong a, India a ding ahi zong a galvan lakna haksa. India bel amau le amau galvan tampi tak so ai ciang a maw, India bel Kawlgam bang a buai lo. A yang Kawlgam pen gamdangte sang buai zaw, bang hang hiam cih leh gam sungah amau bawlte la siang gen leng nasia lua hi lian tuan lo ai ciang a, tua ai ciang a Kawlgam pen India tawh teh ding hi lo maw. Kikhai lua. Nambat 100 le Kawlgam a khat cih dan hi mawk ai ciang a. Tua za kikhai. Tua ciah Sen la den a i gengen Sen la mai et kul hi napi na hiang mai et ngawh ngam lo bang cih leh Sen in Kawlgam deih mahmah. Tua ciah Sen in Kawlgam deih mahmah ai ciang a, a deih mahmah laitak mai et ta suansuan le tua le Sen te deih khun hi tam lua. Tua hua uh in a ka laisai ka lawmte khat ZL Dim a cih khat in a 200 star hong khak zen ei, ka lai nasia luai. Tua lungdam peuhmah ei. Tua ahih manin a Kawlgam pen hoih semsem ding hi lo. NUG in la zo pak lo ding. Tun tua Shan gam i cihte zong hi leh PDF te zawh hi lo. Tua pen PDF te do hi lo maw. PDF tawh a kigal bel hi lo. A yang tun tua i sensen a na a sem zong hi tuan peuhmah lo amau pen. PDF, Shan gam a PDF tattat om maw. Shan gam a PDF tattat om. Tua a do Three Brother cihte pen Arakan hi na. Arakan tawh, Shan tawh, a dang khat kuakua tengteng zong lotna keng. A tuam pen tua teng thum Three Brother te kipawl a do uh. Tua pen in a tampi tak nawngkaina pia zo maw. Tua nawngkaina in checks and balance, Kawlgam a de checks and balance hong suak ci ni. Tua hi ciah tua in a bang om hiam cih leh Kawlgam pen baih semsem ding hi lo na. Kawlgam pen kidona tam semsem zaw ding. A mun a mual pan a hanciam nopna lungtang lut semsem in tua ciang a cihmawhna sungah lut semsem hi phot. Tua cihmawh khit ciang a hoih lam manawh thei maw? Manawh thei lo tua pen. En tu le tua bel gen zeizai thei om lo. A yang Kawlgam lawlawse Shan Three Brother, Shan pi a Three Brother te galdona in a mipite tampi tak maw, a tai lo phamawh dinmun hong suak ding. Tua ciah gam sung hong tampi tak haksatna kibehlap ding hi phot mai maw. US ten NUG pen huh ngei ngiat lo. Tua pen i tel ding kisam. A yang den a i gen huh i cih, hun beisa huh i cihte pen humanitarian kici maw. Humanitarian a cih pen bang hiam cih leh mipite nek ding ahi zong, amaute kimakaih zia ding ahi zong maw, a thu khat la khat tua huhnate pen humanitarian kici. Ei tua huh i cih lamte pawl pen bang hiam cih leh Ukraine a huh ciang a bang teng huh hiam cih leh galvan huh, thauvui thautang huh, galvan leng a huh lo bek maw. Tua dan a galvan thauvui thautang huh i cihte pen ei tua huh i gente hi na. Ai Ukraine huh ciang a pen humanitarian zong pa maw, mipite nek ding an le tui zong pa, zatui zaha zong pa, tua zatui zaha, medical supply, food supply i cihte te pen tuate pawng, tua ciang mite i shelter om pak nading a maw, buk lamsak cihte khawng, tuate pawl pen humanitarian kici. Tuate bel NUG pen galkap in USA in a huh lo kei hi lo maw, huh. A yang den a i gen zawk deuh huh i cih i gen ciang a pen a vui a tang maw, tua tang khat a len khia ciang a ak luang khat leng khia i cih namte, tuate pen US in pang dek suai lo maw, tua i thei. Tua pen i khensiam ding kisam, tua pen khensiam kei leng a bang cia a huh kei khawng kisa thei maw. Pan Min Aung Hlaing in bel Sen mai et lo a la piang thei lo. A yang den a i gen det gam kizom khat pen deihzam kimai et thei lo. Hong val tum ding maw. Tua ciah tua pen Min Aung Hlaing dong tua ciangciang thei ei ciang a Sen sang a Russia mai et zaw den, tua hang a Min Aung Hlaing pen ana teng khit Russia pai pahpah pen gam kizom lian lo ei ciang a Russia in Kawlgam pen thakhat a kival tum thei lo. Tua hua va Russia tai zaw den. Russia te a hau zawk man hi lo maw. Russia te Than Shwe zong Russia va tai, Min Aung Hlaing zong Russia va tai, bang hang hiam cih leh gam kizom sinsen khat pen deihtaka mai et zaw leh a sawt cianga valtum maw, gul in ah mi khat panpih kei in ah va liakliak leh a sawt ciang valtum ding, tua dan a Min Aung Hlaing te pen amau zong ana hai lua hi sam lo. A kum 70 bangmah ana teng hi sam ai cia maw.